Ну, Равлорунге, Хегисахайра, информационный берег, Хегасангар, часть Тахатахартан, Корео, студия Гай, Евгений Тойтона, Плелибин, Магнекл, Гастек, Сюрин Сунтан. Татул Хугар Бигнюкин Тургунан Техеки и коронавирус Тата, ПЦР анализ Улус Конгурор Болох Тарадо, Бутугунан Бигнюкин материал Бутугар. Усолдан Лугар Санга, Айти, Кинтерлен, Улетин Сагалата. Чурапчитага физкультура он на спорт институт угар энергоцентр тут утать мюктюр тюхмя какалля. Сунтардар муниципальный солталах кыгынгы соло оңырор субботы нюка турнулар. Чахны оғы яннарга республикаттен өйбіл көрүллен оғылыру сайынлара үләккен еға. Бүтәк суққыға саға әргәр 210 кихи коронавирус тата. Бұтығынан республикатағы суғал штаб бүгінгі брифингар егіндәділер. Кейін Коракка, Сүй-Сүрбәкке кихи ғарида 10 тон улустарылан көререк поллаққа ордық әлбәқ 11 кихи алданға ғотылында. Сұнтарға ағыс білген улустарға ивыл аппараттыры тұр оралар білетәне тәқа жаңы боқсорға 1 келім системе олықтан әрер. Татул Хугар Бигмюкин Тургунан Техеки и коронавирус Тата, ПЦР анализ Улуска, Умурар Болох Тарадуа. Буон Тандатный вопрос Тарга Хору и Дары, Бегеги, Бирлях Тарбит, Устанык Пыт Материалы Гаркарин. Татул Хугар Джанг Сахалана Ватан Барата Бесюс Тургун Алтаки Хигарида, Мантан Бесюс Бире и Тюрбюти Кикихи Сору Масуалла Мут. Букюнге МТНР Кихсана Тургун Бес, Мантан Балыга Сатачита Сюрбе Тюет. Манитанга Контактах Сюс Уони Килохто Кетиан Кюрюге Салджар. Улуска коронавирус Джангана Нелджибатарем Кириге Алтуон Куйка, Мантан Ухе Олох Гарахан Труктах Тарга Ананан Тураж. Манитаханан Провизор Нега Уон Бес Кейтенгинен Цитансюп. Барата Уон Бир и Вил Уон Агас Кислородтах Баллон Бар. Балыгалар эминен качылдан олроллор жаңы утару сөптө хуле барар. Бүгүннерге тааттагы дробия карыстабылы министрин бастакы солбиячы Алексей Яковлев келен ыгытылар үлени көрдө эмптом төхө барын учуу таата үлеттери кытты көрсөн кепсетте. Анализ түмүктере батчага дири жокускаян энергиян келер боллактарына билиген пыцыыр анализын улуска бээбитиге оңорорго үле барар. Мына уже сметная документация кылган помещение ремонтун халылары болуп Ирмона Биттагане уже ПЦР аппараттар тагатылдыктара. Кая мунун сетте ыйыгер үөрөх болан карыстанар онна карыстыр тууттан Джон Маскала ологу ылынна суунар таранар өрүтү өрө тутта. Чөл турук туугар эти сини бөгөргөтөн иммунитети күйүрден эмтэк окко болгомто айылга деки кайыгы өссө улаатта. Иван Рахлиев же кергенинен кучу чей тухатын бихирен жаң жаха кемигер үлетигер эми оргутан сатабылын үөрүягын үллестер. Билигин бу корулага жуштуга эмер отура-отура жеттибиз. Бу буларны киндер иммунитеттерин үдөтөр, муну шлактарын эң таарага успокоегинар, давлениелерин түйөрөр, туттан ону жоңурур. Ошол укурпляшы дештеңур. Терилте ыргыны серетер бары терехени ирдебил быгытынан ыгытан олорор. Итени тенге кас сырыл кенниттен техниканы растыр, массына ааннарын туттубут малысалы анал эменен ыстарыр үлене булгучу терьеллер. Бүкүрдүк жаң тарагамматын туугар серетер үлени ыыты бырабыла быгытынан үлага келлери бу кем ирдебиле болла. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Татта. Сетиньягыс күнүгер полицияга 32 састах корот лохтоого сүппитин тугунан ийитнери кирбите бэгэ сетиньонус күнүгер сүппит жактары билер жонуттан болулар. Маны кабаннаак сүтүк тугунан ийитнери интернет ситимигер үгүстүк тараганар болла. Маныха издело органдарын үлэхеттер этелдеринен жакталлар үксүн ахы утакка бамыттырын түмигер итен нет чугас жондорун кыттай дарсан баран жеттен баралара билибит. Бүгүнгү күн тургунан сорок сүппит жакталлар каннабаалырын полиция үлэхеттере быхардылар. Маны серге сымыя сура Ихнерихин административный пятнескетар дылдыққа бел холобына жылы көбітілуен сөбін ихеленияға ихнерелер. Итеніне сүрін сонуну тахарар сулуспалар ихнерилерін итегайыр кетігерін ыраллар, өскөтін жиегатиттен тақсар, ханнары барар болақытына бетер тардылдар түген кетігер жонғытын серетер болуң. Алтынне 31 күнігер автодорожны улысаға турар жететтен барбыт 19 састақ корат олықтауға сүппетін туғынан жуғырны часқа эхденнері кейретін кітті. Ол күн полиция үлігеттері көрден бұл бұттыра. Оны әрігге бәға төдден төт састақ жақтыр Лермонтов улысатығар бар жететтен тақсан баран төннөбетағын туғынан күйе полиция үлігеттерігер тыллауыда. Билин көрдүр үле ыдыллар. Белетен аттакка бу сүппүт кихи эрде хаста да жедиттен бага өттүнөн барар эбит.
Икетинче хилбет ютсыл гадери уан хэтта улуска айти кинтерилен улелега байыл гэтылы бэд конкурска уан тюет улуска тэбэдэттан сэтте улуска илағынан атанна. Олар истелегер бир бастыңынан усалдан улухын бірайега талылдан номну айти кин улетин сағалата. Усалдан улухыгар айти кин арылары өрюлях түгенне улус информационна сайдетін түстер бир бастың улеты боларасы арбақтанмад. Саңа кин өркен әбей өрақ тәхен кенін жетігер анал топсағай қосқа үләлеға. Бүкен саңа анығы тәрелерінен, бұрдуанияларынан қатшылан, Ростелеком тәрелтенінгі 100 мегабит түргенна интернет спәске құлбанын үләтін сағалаты. Век быстрого интернета, неважно где ты находишься, можно делать IT-продукцию и экспортировать его по всему миру. Да, и вот мы сеть такую создаем в районных центрах. Очень рад, что Усть-Адамский район, у них была одна из сильных заявок. Они очень системно работают, участвуют в наших конкурсах «Моя профессия IT». Да, и вот развивают здесь киберспорт. И я думаю, что через пару лет мы услышим о усть-адамских стартапах, которые делают какую-то продукцию. Сагарлыбыт Айтекин Якутия технопарк филиалын курдык үлелеге. Манна агаймак ичетере вернер кине болбакка, индикетин улуху үле кадрдардан качер тухуттан, нехилене ханник бағарар арынатын цифровой эгеасы ырытан сағалан, арас курстары уэрақтары ыдар болуқтара. Ого кине ахылан, онтон манна, онтон осколалар быт, точка роста федеральный программа аларга кыттан, бірген түйет осколанныка бар. Мюрю гимназията развитие образования федеральнега кайынеме, ылбытай дүпсюнге бар, онтон бу манна сүрін кин болутар бу республика министерство инновации под конкурс каркаттамат бу кайлана тахан албуптан ребит конкурс каркаттан гранга бу мөлөнтен таха сумма министерство инновации нөгө кадбите вона улус бете төсүстөн таха тынчыны көрөн вона билден тур бу штаттыры вона бу өрөмөнүн ин оңорон бу үрөтүмүктөн. Антон улус информационна сайдытын түстүр төтүлөттөхкен күн сарсыңаттан дистанционна кайсканан үлөтүн сагалыр. Рабочая программа дальше халкивут, был IT-центр тугуна. Михаил дизайн нюртевит, программирование нюртевит, он робототехника нюртевит. Он то и будет пока халкивут, он сама программа ситерем брамут улягил дрявит. Онан сама робот кинул хитертен югусел бахарилары, улуса дитер тюкюз балар проекторы кютабит. Ольга Шепелева, Владимир Капырин, Саха телевидение, Усалдан. Чурапчатағы физкультура онна спорт институту ғар бұйыл энергетцентр тұтута түміктенен ақсынне бүтіуте үліға керері бұланынар. Күн бүгін әбейекке инженерна монтажны үліға ғытылар сегелей келер материалға. Энергоцентр комплекса развития физической культуры и спорта ден федеральной целевой программы тертинен тұтылар. Объект опсай суммата 104,3 миллион тенгер. Манна ДВИ Энерджи ден қачақтамыт әпетністек тәрілте ұлсан үлі қатыстығылақты график бұғытнан барар. Білген болғаны бұл үлі біт ағуын біргені бітен тұрар. Основное оборудование бұрта кәлбіті. Бұл Америкаттан газотурбинный агрегат кәлбіті. От берер 600 кВт. Үш котел кәлбіті, бары тоже монтаждан почти бітен тұрар, обвязката бары тұрар. Манна инженерні технической үлетін оборудованиялары таңыны Барнаул Кораттан анал үйректеғы специалистер келіңі талдар. У нас 4 человека штат работает на монтаже, то есть внутри котельной, внутренней системы инженерной. Ну, работа у нас ведется монтаж котельного оборудования, монтаж системы отопления, газовая, подключение котлов. Энергоцентр үліға кейдігіне бюджет экономияланан ордубыт қартшы институт материальный технической базатын қаңытыйға төхі күйіс болуға. Бұл бейек өттің сұйлы құрға дейін, бұл бюджетіні сөйлестіміне экономияланын дейін болар. Бейек ұлы бұры Төріпші государственный институты бар. Ағыз студентіна құлақ құтын онына көрілден қатшы берілдер. Олейін онтың 100 күміттен бейрі атапленіне бар тұрбыта 30 миллионы. Білген бұл бейек кейдігіне бейек экономия өт кедеді. 30 миллионтен 6-10 бірген күрдік экономиялы мәқтақ, араскопыр кедеді 10-10 миллион болықтақ. Оның ұнтың ол ұрдығы қатшы барыта институты неке хайдетігер, капитальный ремонтларға, текущий ремонтларға, ұнтың оборудование дейтігер барығы. Бұл құрдық күн бүгін үлі тәтімні әқті ғыдылдан, ақсынне хүлбе 5 күнігер түміктенен 200 местелеғ студенттер оларыр оғыпса дейлері, 100 местелеғ ұстылы бой қолбануға. Ауттан келер сылға учебнай лабораторный корпус, оны тәңе спортивный зал комплекса қолбануыры бұланданыр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениеде түріпчі. Бүлі-бүлі құлыстарғар күхіңі федеральны сол бұй сүйірбе түрдіс күнігер арылығы. Онтон сұнтардар бұйынненә муниципальны солталақ солдарын оңырорғасы бұты нүкатурынылар. Нүргені қарчас басылғы.
Бүлү эбе муха сунтарадынан сүрбе 5 сантиметр қалыңа бұты. Ол әрі қаллан сылағынан тибәстен күн ақсын таңуыта әлбей тұрар. Балығыне көннеғынан муниципальный суолу бұне делі бүтүйте арияқтары. Боларын құрдық совместный рейд лабораторлар. ГИМС сотрудниктері қолыр, БЕГИ, ГАИ, оны административный қамуғе олан күн айманы жоғырсты валы өт. Ол тағанан бұйыл білі бұлырын қаттан не қаду, бұлырын ғасқыттан безопасны қораттен программынан хевестен ұңғыр берекке өсті өттігір, дорожнайдар бұткаларығыр видеокамералар тұралылар. Сунтар үсте ике ардынан техникалар сылдяқтақ сердерін бәлемнәхіңе мұз күдемаған ұрастағыңа барыта бейхонтан тақса кейі ұлысты. Қаллан сылас болан тибехей салғыңа астына үлелетілер. Бұл рингі тағар. Тоқтен әтеханады күдемақ бұд бұйыл әбөбіт әтенге тұрды. Бұл рингі ұлла-ұлла бар бұл болан. Олық күстақ күдемақ тағатын бұйыл категорически запрещено дехкахэп. Түхеді әбәбіт мұға қалыңа атар суаларылыр дері көңілі суақтуар атчылары ГИМ сұлыспата кетебілге тұтар. Суалбыт ағылары ағыя қонуқалы, онын суаппардар білеген әбәбіт таңнан тұрар кемегер сәрәқтәқ болың. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бүлілі ғончыны кәне әлегер күн бүгін 900 ұнақсүйі қыстан тұрар, онына әбей 900 ұспай селлақ бар. Бұйылғы қыстық нәлекке қайда баран әрәрін ұлыстағы ұстар біліп білісті. Қанда бағарар күрдің бұйылғаттан ұрыйонға сұспай селлағы құрғыр мұстағы чипті әңілі тәбара тұрар. Ол күрдің бір бастықынан бұй үләне чинекен әлегі сағылады. Манда күн бүгін 900 ұнақ сүйі онына бір отча сұспай селлағы бар. Үлгі кәнігі кәмге бейін әлекке әбілді тұрар алайы. Себебі тақсаным олағына ұрқырды Ченекен әйлегі республикаға бір бастықыннан тәрәхінне қағайыстыбай өсі түгінші тұғы сүй сүрбе бір сыллаққа бар болбуды. Отчеттің батшағадлы атырбы таржы көпсоп қоға, екі түгінші оңағы сыллаққадылы үлелен келбіде. Онтың саған қотон тұтылылан үп қарчы күйен төлімі қаржы көп тәрәхінне қағайыстыбатын, Семен Николаевден ұлықтоқ Алтыван, мені алтыван екенгенді. Сүйісті оғдеді әттіп, әттілің әттіп, әттілің әттіп. 200 тонна отырты оты бұд. Оты ол сүйі әбін-әбін, емпір онында, емпір ұлы бұд. Нағыда. Алта сүйінің сүйісті бүгін әттіп. Семен Николаев қағайыстыбата бұйыл тұрорылы бұд үйіт бұланын тағынан толырын олырыр. Онтың бүтін ұлуғы ұлан көрдіққа бұйыл опсая 5-600 тонны үйіт бұланы бүлір ойонығар тұрбуда. Бүйінгі күннен 95 бірген толырды бұд. Онтың 100-600 миллион үйіт қарчыты кәлбіті. Ол үйіт қарчытың бұ бітіхе қарчының аяққа үйгі тексер еқпет. Онтың 400-400 Әті күрдің бұйыл от бұланы туолан ұнақ сүйі қыстыр ағылыға бар. Оларын специалистер әтелерінен бұйыл сылғы қағытығар ұстықтар өзгі өктерін сөп. Онтың идеғе астағына кәлінге кәмге қаллан білдердік сылыйын бұйыл арыйды қойдан болуға. Анна Василева, Негенте Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Үйрақ министерствете бакалаврға специалитетка онна магистратураға тұттырсы берәдігін бігергетті сыңы бұрабыла келер сылға балағанды еттен өлелән сағылы. Ол күрдікі үрдік үйрақ қығалыра майғыннағар иделерге келімек зәмені ұйтықтырын сөп болла, манесарға абитуриент бейті таланылғы предметтергар туспай зәменлері тәрі еқтірі. Қол ұра үйрақ қығыта физикаға онна информатикаға экзаментер ер боллағаны абитуриент бұ предметтартан бейрін талан бір келімек зәменін түміктерін берер. Қаблолыққа кердіғіне үрдік өрек қығыта бастыңнары талан үйерітері судыр бұ болар, онтон бір келімек зәменін түміктері арасты арабитуриянға талбы дедетін бағылырғар қығы өскүрі. Мен намат боланы бұ абитуриянынан үрек керәкші оғылырғы ананан оңғылы бұд. Онына біле қолығыр ұлан көрді қакелінерге егені талар қолығыр қықтаналар. Енекінен қолығыр керелерге ұлыққан бал лақ егелерінен бия керетті, ұты бия меті ұттықы бала, егебет ұттықы бала ден ағы бұд, онына бия қамия олы мешуге күрдік.
Вирака документ берехен кратко кенган бирде, олемичугей. Вонна биретин холор бихе приемная кампания бит улете кратко күйрен бирере болу, тоди дака сүрүн бле вирака кири бит бирекаха бир күнден болар. Саңа Хуян Республикаға сыллата тұтулылар, егер әресін бір очырат бар месті тейбет. Күхағаны бұхарарға бизнес сыллата күттіған өгіс жағына оғы Хуяна кин қоракқа бар, кенілерге республикаттан өй бүл көрілілен, оғылыру сайынлар өлелер әкен еқтәқ бұтығынан Екатерина Мосова салғы кепсеға. Крашанарын кіттабы жұстаған Светланы Кулишкинаға күн жыл білдібекке ұстар. Елі ағаға оғылыру борбұйдарын көтіған әреллеріттен сәмәр өреллер. Бұн нені Кулишкиннар бәстәқі оларын баран ұйаңы месті көстібекке маяға кәлбіттер. Гараж, джек ортамнаспыттар, ұлақан оларын уанна орты кыстарын қата сударыстыванной оғы садығар ұлбыттар. Чағнай десаққа кейбі бір десат барын білевін. Но натолох хырахан. Олин маяга месте буламмыт, икке оларым десакка бардылар. Саңа Уян республикага жиңгигер сыллата элбен оо саңата чагар ер. Итирери кериске кеккете син бир намарават. Бир өттүнөн ого төрүүр болан уачарат угур. Кыалганы баарыга бизнес салата кыттыган орду кин куаракка үлелилер. Эсе мында кадам. Ол бутумбу? Эй, буту. Ерден. Ерден. Учук-учук чаанай ухуян дэрт сэргэх олухтоох, ого исиэттэн туаққат алаарын, бағарарын, манны бугатын туарай даваттар. Төттөрүтін үйнерен арыен иэллер. Ол кистеринге уысақалы сэргэхи, айылға материалынан оңету, крашаннар онноғыр муады көрдерін тотол жүхалдар. Бәл хоруана қамсыгардағаны үле тоқтобат. Қас неделі ақсын арас теманнан арақсан төріктілі сөргүтер, бұ оғылырғы культураларын, итағаларын білігіндерер арас қабаннақ мероприятиялары ұйтабыт оғылыр бәйлерін састырығыр сөпті бәйіндері. Білігін республикаға бейінтін тақса предпринимател үйнер көрінені ИТ-ге ұлсан, екі тұғыншықтан тақса оғым, чағанай ұйаңы сылжар. Учық-учықтар уан сыллағыта арылан, ағыз бөліғінен 200-тен тақса крачан күннете чөп жарар. Аңбастан өле бітін сағылыр бұтығар бігеға ұлақан проблемынан жекөр жөйіні бол бұта помешене. Білігін үстіріттен үйәс астақ оғыларға субсидия көрілдер, олынға төріптіттерге олысты халақ дейіне бұл. Төріппіттерге рі болбатақ ұрбаниттарға әме бала әме өйбіл. Онты суық идити, газ, өтейін өңіға әбейтін жиені көртамнағар болаққа көңдөй нашауапқа тәбілде қынсөп. Оның субсидиянан оғы ағылығын болалылар, онына коммунальный төлібірдерін ақсалылар. Бір оғы ортотынан ұйғы 5 тұғынша құрдық көрілден, сылғы 5-9 тұғынша болар. 2 тұғынша үйіл бұғылға барты 136 миллион керене сұмығы тұлынна, ол егер 115 миллион үйіттен әттет ердіғы састағы олырға, үйіл бәккет миллион балтыратытын үйгердіғы састағы олырға. Чағанай ұйаннары терейі туаққанлық еніне ұйаңы ошараты ачатығыға тұғыланар. Аны тұран үле местеті тақсар. Төріпіттер дағаны жиеға қайтар баққа үлеліяқтарын қамсыяқтарын сөп. Екатерина Мосова, Полина Долинская, Вячеслав Санников, Майя Чакускай. Бүгін бөдің сударыстығына әпшестіне дейетел Сақайрыгер автономияны толық тоспуд, Сақайбеске литературатын төріттәбет, бүлгіекті өте көрір қомығай тұллағы байыд, прозаик, драматург, Сақалартан бастақы лингвиз ұчонай, Балатын ойынскай түрәбет күне. Сақа мүгін кәскелін түстәспет чулу кейбет сүй сүрбі әтті ғылын туалар бәлі күнігер бір дойдулақтара түрәбет алағығар өрін метас қолатығар сұрытылар. Сүрбі әсі үйе саңатығар сақабыт сергер олоқ жағақ чынқы олары етінің оңырсы бұд, сайды солын тәлбет ұғылучылақ кейбет, үті атын келер дөкіліне үрдіктік тұтан үйелерге ұмнылуы соға. Үс сақа үйерілақ күнігер ата аттана ұрғыта ұллана тұруға. Кенін рот тұғығар қылғызды болылар чағылы қайлық олар бұта бір дойдулақтыра чөркі ақтар, кені үті атын үйетелер үліне тегеген ғыспаққа ғытар сорып тақтар. Әкке ғылынан бейге автономия бір түші үсіла болуқтақ, онына ол тәрчетінен бейге нәйлеккеме үлелер баралылар. Культурны досы ғабай кейін проектіні сіметіне документация тәбетен білейін финансированында бұғарылы ғаджар. Оны тағынан бұйыл бұмбей программаға нәйленіне бейтін әме инициативатын көтіған Бұлтан Ресевич Айынскай атынан үскебер
тутаргаден эти килдерде. Россия самая миннега сахаден бүтін Россия тағы конкурска сақахеря ағыс араз продукцияны тағарда. Ол егер балық убахаетте сақанағын үйтіттен таптайылы бұт ары, отон, өліқіме сыры бар. Итіне тағынан таба моғын бұй кағына батырыта баран күтілі бұт ұтақ, сақахергер бұл тағын онна балық тағын дена тақчай, екускай ден квас. Бүтін дойдырдынан тәрелдер конкурс регион инникетін тарбаққа баттыра халығын бұхарар итенне, оны тарғатар, таздой дугайлден батырар исқоғандақ. Олихин бастын продукциялар Россия тығы қағайстуатын министерсветін тихиктяқ жағылгар кейден кейін тұтта атыланыға. Жауынно жүйлер сүбе қанны кастамай амтаннағын миннегейін ақсын негаталан ұлыға. Бейгі бұл конкурсы қабыт сірін, сірігер отықырың ұлылы бұл дұрубиға тұғалақ, еңемтелі қаспыт өлбіт көлігін көндірек бірінады. Енекетін бейгі ұңыран тағарачылар бұл Россия ұрынығыр тақсалылар көрке бұл хүйеға. Күйілақтары ақсыны ұйқа конкурс комиссия талыға. Бәтіне тағынан. Сетінде 19 күніттен ақсыны 2 күнігер дері kusrossiya.rf ден сайтының народ коластағына бірелелеға. Бәрдігістәк қолықтоғы бұрлуксияна тұлыр сайлық мағығынаның тілетчер ең үлетін сағылата. Манна хүрінден ғорный мяса продукт, онна ғорный асыңырын тағарар әд бұрлуксията үрін асараға атылынара көтілдер. Манна білігін, қолықтоғы сібейхей ұнақ ұбахеті әд бұрлуксиятыттын публикаттығын арас көрінлері, прилавкалары толып бұттар. Ғорный әс бұрлуксията үйт, сүйенгей, сливки, едегей, суарат, кефир, ары, бәе рас фильтрдан мұтву, әмия тұйға туралылар. Үнақ әте, үрін ас, ғанна қалбағы үтіп паризбосты, манна қорыс кенлері. Наға шүгі амантан ұлар. Оты бұғаңы мағағыны мен де бүгін көрек әлдім. Үрін асылары бұн, суара түйенейлары бұн. Оны бұ турар сүйрі жүгі еңіне. Наға жүгі мағағыны біттен, ғанатайым бір. Масына доктор хирде ақтағаны, қолабыраты хирге тейдіқын әтістай аңката мөлтіқ болдағына. Әме қолабыра әрейді аға масынанан кейіріп таққарды бейі көрді күржағы жонноргадағаны. Мағығын тұрар да сірі, нәхелейіне олос табы астақ, кейінге анығылы, сейдірейді қолы құлды бұд. Икі тәлілті болан күттіған арибіт мағығымыд, ғорны месі парадуып, оны ғорны ас. Бұл тоқпыт, ұлыспыт, администрация тап, көмеліған бұл ұлыс кейінігер ғынтырға хир бербеді, олынны бұл күттіған оңырды бұд, икі тәлілті болан. Бұл мағығыңға бірген аңа түйет үлеместі татағыста, түйет парадығыстақ, тұнна бұл күн айылелер, асырды тоғыстан кейі тоғыскырлы. Білім бойында бұд күн айы бесті өні забойды тұрар. Олығын ол әтін бігі күн айы манна хебеғеді тағарық бұд. Ата тағара тұра бұд, онына үйен үйен барытын хебеғеді мен әтілі бұланнақ бұд. Төгірік ұл ұстат атылық бұдың бағыра бұд. Кірсияннаттан әт тұтам бұд бұл мағығын атылырден ғылла ғаруқтағы ғарип бұд мағығын. Мағығын территория тігір. Өрібіл күн дәрбаққата ұйтылары бұланынанар. Дәрбаққа нәделі әйтерілігі. Маннық дегалар білден тұрат. Бұ қақтақтағын кемегер әлбәқ жөні мұспаққа. Олықтақ продукцияның ғоран тағарар. Тығылығыр өйебіл болара сарбақтан мат. Аделейна тастырыва, Мехиман Тускай Мехута, Бәддегестәк, Горнай. Бүгінгі соны мөлтетін нек қарыстығын масқаны кетесіл жын социалын әрді тұтуғары ұмнуман кәрсуе қалері.